salam jonai di ase. Etia 18th Lok Sabha upcoming election karne moi laga opinion, moi laga humble request Naga manu khan ke share kuribole mon ase. Ene aji five points kobo. Number one tu participation. Election voting day te ami khan sob jai kena participate kuribo lage. Jai kena vote cast kuribo lage. Kile mane apunar naja pora manu kunuba ke proxy maribole chance di ase. Apunar naja pora toi laga monjor nohoi kena manu laga monjor government ekta ahibole chance di ase. Etu hua pora etu laga election tu MP laga election ase, kunuba manu pora dibole dibi, moi nijele bi eku nohoi enika purana laga understanding tu philabo ahibi enika request kuri ase. Second thing tu ami khan fragile stage ekta te ase. Matlab ami khan religion bishi minority ase, etu bi thak thori kena mehen kuribole laga time ekta punchi ase. Ami khan democracy ki ase, tate ami khan citizen enjoy kuri ase. Etu tak bi harai jabole, hatabole, bodli kena aro dictatorship ahibole bishi fragile stage te ase. Ami khan laga constitution ki ase, etu tak bi reshape kuribole ami khan jani kena ase. Secularism ki ase, ki freedom of religion ase, etu khan bi hatabole bi ami khan bishi fragile stage te ase. Etu khan sob bhabi kena chupchap thakibole mon pura thakibole napare, mon bikhai. Etu hua pora ami khan sob milai kena ki communal harmony ase, ki laga political party pora safeguard karone, manu sob karone bhal pora thakibole etu di ase, etu laga ideologies, etu laga principle ke follow kuribo ahibi na, modot kuribo ahibi na, enika moi laga humble request jonai ase. Number three tu ami khan persecution ase. Persecution tu ami khan world te top 10 te ami khan India bi ase, Christian persecution. Aro etu laga opor te 2023 te 500 plus Christian khan ke attack kura, persecute kura tu report ase. Kali this year 2024, ini 4 moina, 3 moina te kiman ami khan persecute kurise, 122 etia tak registered kuri kena ase. Etu laga opor te bi ase. 2014 pura aji tak kiman increase hoise sabi to, persecution laga rate to. To aro etu continue hoisile ami khan to hoi jabo, hawa hoi jabo ami khan to. Etu hua pora, etu karone bi hoi, prarthana te bi bishi strong kuribo lage, aro ami khan bi ki pura contribute kuri kena dunia banabo, etu to banabo lage. Number four te ami khan right choice or right decision bishi important hoise. Future karone choose kuribo na nijor pet karone choose kuribo? Manu ekta jail te ase, tai etu laga bahar te chabi ekta aro khabole laga bread ekta ase. Manu etu pura bread choose kurise koile tai pet karone ase, tai family karone ase. Hoile bi tai pura chabi toh select kuri, choose kurise koile tai laga freedom, tai laga future karone tai choose kuri ase. Kuntu wala apunar bi choose kuri ase? Etu bishi, etu laga picture pura ami khan ke message dangor ekta ani ase. Etu choose kuribole toh apunar laga khushi ase. Last te ami khan poisa olop karone ami khan laga life, ami khan laga freedom toh sell nokuribole bishi request kuri ase. Oi, toi laga selfish motive karone, toi olop kamabo karone, Toi laga bosti, toi laga colony, toi bikri nokoribi. Toi freedom pabole, toi future banabo karne, at least toi bi dhunia puna manu ekta kuribi enika moi laga request jonai di ase. Ami khan prarthana bi bishi important ase, hoile bi kali chupchap thakise hoile nohobo.